بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Тахана, Дала мукъ лахь, рогӀера 249-гӀа суннат хир ду вай. سنة أكل الزبد والتمر. Зубд, тамар цхьаьна яар дуй? Оцарах лаьцна, уьш яар суннат хиларах лаьцна хьахор ду. Зубд хӀун ю хьуна аьлча, Ӏарбийн маттахь вай хьелий даьтта ду иза. ТӀаккха Ӏарбийн махкашкахь цара цхьа шуьрех доккху иза, вай цӀахь и тӀо буй. Иза цхьана хӀуманна чохь зударша Ӏадатехь лелош хилла ду иза, и цхьа вовшах беттара цӀийний цуьнах и налгӀа болуш хилла, ткъа и налгӀа лелачи, кӀадбелчи я цуьнах и хьелий даьтта долий, тӀаккха и хьелий даьтта цуьнах хӀинца лелош хир ду, и ярташкахь, кхечу ярташкахь, вай махкахь доцучу кхечахьа лелош ду, иза хьокхамций ду и хьелий даьтта. ТӀаккха вай цӀахь кӀал даьтта чӀогӀа дика хилар цуьнах, цхьаьна вовшахтоха эдеш ду уьш. ТӀаккха и даарий тамара, и тамара вайн массарна а йовзуш ю, иза финик ю-кх и таханлера, хурма олу вай цуьнах, Ӏарбийн маттахь тамар олу цуьнах. Самар олу. Тамар, тамар. Ат-тамру. Иза финик ю. Вай марха достуш хӀора суьйранна, алхьамдулиллахӀ, юуш йолу хӀума ю-кх иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дахара чӀогӀа цхьа даздина доцуш атта, даккхийра хӀумаш доцуш, иштта цхьа гӀеххьа долу хӀумаш цӀийний паргӀат долуш дара хьуна боху. Ай, простой эр ду-кх вай, баситӀа олу Ӏарбаша цунах дела. Простой дара-кх цуьнан дахар. Ай, цхьа совнах паччахьаш санна, цхьа даккхий хӀумаш лелош ца хилла боху ду-кх цуьнан иза. فلم يكن боху, يتكلف طعاما ولا شرابا. Юург, мерг юй, уьш а цхьа гуттар езнаш хилийта бохуш я хилийта гӀерташ, иштта лелла вац и боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. إنما كان يأكل من المتاح боху. Шена нисъелларг юй, шена хилларг еара цо боху. Йолуш шега еара-кх цо. ХӀара хӀунда яц, важа хӀунда яц ца бохуш дона, везий ца вуьйш. ويحبه ويثني عليه боху. И шена Дала яа елла йолуш йолу хӀума и хӀуъа елахь, и юуш йолу хӀума хаста а еш, еза а езаш хилар и боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар гӀоле хилла волу Пайхамар вуй, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуьненан паччахьашех уггар гӀоле хилла паччахь ву-кх иза. Ткъа асхьабаша, царна а довзара хьуна боху, оцу Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дезаш хилла долу дааршех цхьадолу даарш довзара царна боху. Цундела уьш чӀогӀа сутара бара хьуна боху. И цуьнан езаш йолу хӀума цуьнан хьалха йила гӀортарехь дуй, и асхьабаш, радияллаху Ӏанхум. Ткъа царах тӀе цуьнах дара хьуна, царна хууш дерриг, оцу Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хьелий даьтта дезаш хилара, оцу тамар цӀийний, оцу финик цӀийний, и хьелий даьтта дуй, иза цхьаьна даар дезаш вара боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа и бусартан шин кӀантах лаьцна дийцина деана ду хӀара, Сулами, Буср Сулами бохучун ши воӀ вуй, оцу шин кӀанта, цара шимма дийцина, Дела реза хуьлда царна. Цара шимма аьлла: دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Тхо долчу Пайхамар веара боху, Ӏалайхиссалату вассалам, чу велира иза. فقدمنا боху, оха хьалха диллира цуьнан زبدا, и хьелий даьтта, وتمرا, и хурманаш а, и финикаш а. وكان يحب الزبد والتمر. Цуьнан дезара и хьелий даьтта, и тамарш, аьлла цо, цара шимма. Ай, Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьелий даьтта, и хурманаш а езара боху. Кхечу риваятехь деана цунах лаьцна, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тхо долчу веара, فوضعنا, тӀаккха оха йиллира, تحته, цуьнан кӀела, قطيفة لنا, къатӀифа и тӀеюхуш йолу бедар ю-кх иза. ДегӀ дӀакъовлуш йоккха тӀеюхуш йолу бедар ю иза, Ӏадатехь бархат дуй, бархатний йолуша, иштта дикачу кӀадинах йолуш, и цхьа кӀеда кӀади ду-кх иза. Цунах йолуш и бедар яхьа а яхьа, оха цуьнан кӀела йиллира боху цара. Ай, цуьнан охьахаийта. ТӀаккха صببناها له صبا, цуьнан охьа а йиллина, فجلس عليها. И элча цу тӀе охьахиира, فأنزل الله عز وجل боху. Ткъа АллахӀ Дала سبحانه وتعالى عليه الوحي في بيتنا боху. И тхан хӀусамехь а волуша, Дала цуьнан тӀе вахьи доссийра. Ай, вахьи иза Делера цуьнан богӀуш болу хаам бу иза, откровение олу цунах оьрсийн маттахь ца кхеташ волчунна. وقدمنا له زبدا وتمرا. ТӀаккха оха цуьнан хьалха диллира хьуна и хьелий даьттий а, и хурманаш а. وكان يحب الزبد боху цо. Ткъа пайхамарна, صلى الله عليه وسلم, и хьелий даьтта дезара цуьнан боху. И юург, алхьамдулиллахӀ, Делан комаьршонца, тахана дуккха махкашкахьа дойуш даар ду и боху. ТӀаккха дуккха нахана деза а деза иза, дуккха наха и дезар цуьнан чам болуш хиларна, и мерза хиларна тӀе, и марзо царна таеш дерг хӀун ду хьуна аьлча, пайхамарна, صلى الله عليه وسلم, и дезаш хилар. Оцо кхин тӀе и чам табеш дезаш ду боху тахана наха. Цундела оцу хьелий даьттан мах а вайна гергахьа лакхара бу хьуна боху. Ӏадатехь нахана гергахь хуьлучул а, вайна гергахь цуьнан мах хьала хӀунда болу хьуна аьлча, цуьнан сий дарца, и элча дукха везарна, صلى الله عليه وسلم, оцу элчана и дезаш хиларна, цо и дууш хиларна а. ТӀаккха вай и даа деш, вай берашна даа до и вай боху. ХӀинца шахьаршкахь-м бакъдерг аьлча баш гӀелделлийта моьтту суна вай долчохь-м. Ткъа пайхамар, صلى الله عليه وسلم, и цхьадолу шена дезаш хилла долу даарш сийне хӀара дууш хилалаш аьлла, омар деш цо ца хиллехь боху. ХӀара яалаш, ле хӀара дууш хилалаш, ле хӀара даар суннатехь ду шуна аьлла, масалан, и санна хабар аьлла дацахь, делахь пайхамар, عليه الصلاة والسلام, юуш хилла йолу яа хӀума, шен умматан цхьа а хӀума гойтуш вацара и боху. Пайден дерг бен. Пайден дерг бен, цӀена дерг бен ша шена лелош вацара я дууш вацара иза. Цундела вайна хаа боху, оцу пайхамар, عليه الصلاة والسلام, и даарехьа, цуьнгахь дуккха пайда бу я. وقد قال تعالى, АллахӀ Дала سبحانه وتعالى ма аьлла боху, оцу пайхамар, عليه الصلاة والسلام, вуьйцуша, цуьнан хьокъехь цуьнан васф деш, ай, и вуьйцуш цуьнах долу куц, цуьнан хьал билгалдеш: «ويحل لهم الطيبات», аьлла Дала. Цо хьанал до царна цӀена долу хӀумаш. «ويحرم», хьарам до цо царна, ай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, «عليهم», оцарна, «الخبائث», боьха долу хӀумаш, вон долуш долу ша дерриге хӀума хьарам до цо вайна, хьанал дерг, цӀена дерг, хаза дерг, и хьанал деш ву и вайна бохуш ма вийцина и боху Дала. Ткъа и Дала оцу кепара и вийцар цийне хаьа вайна, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, юуш хилла йолу хӀума, цо лелош долу хилла долу хӀума, цуьнан дезаш хилла долу хӀума, цхьа а шеко йоцуш, цӀена ду иза, адаман пайденна ду иза. «فلا شك», боху, шеко яц хьуна, оцу белхашкахьа дуккха хилла болу пайдаш хилар цхьа а шеко яц хьуна. Валлахь, хьо мел жима хӀума хьалаца волавелчий а, хьуна дага а догӀур доцуш долу хӀума хийла, пайхамар суннатехь долуш долу хӀума хьо хьажа волавелча, Ӏилманчаш къаьстина тӀекхиъначул тӀаьхьа гӀардолий дийца а долало иза, пайде хуьлуш ду иза. Вай хьалха дийцира, ламазехь суннатехь ду аьлла хьахийна-кх вай, масалан. Хьо ламазехь дӀахӀоьттинчу дуьйна дӀа хьайн сужуд деш йолу метте хьо хьоьжуш Ӏар. Атта дага а догӀу хир дац иза цхьанне а, амма и бӀаьргаш ахь дӀа а ца чӀогӀуш, бӀаьргаш дӀачӀагӀар суннатехь дац ламазехь. ДӀачӀаьхча ламаз галдолу бохург дац иза, делахь бӀаьргаш дӀа а ца чӀогӀуш, оцу хьайн сужуд деш йолу метте хьежа а хьоьжуш ахь ламаз дара, иза суннатехь ду. Ахь оцу кепара и ламаз дарехь хьан бӀаьргашна болу пайда буьйцу оцу Ӏилманчаш. Оцу ламазехь хьо рукуӀе охьатаьӀча, дӀахӀоьттина цхьана метте хьоьжуш волуш цӀа далахь, хьо Далла хьалха дӀахӀоттар, хьо цуьнан хьалха хьаставелла хилар кепаций догӀуш сурт ду иза. Хьо оцу метте хьоьжуш Ӏаш, дӀаса хьоьжуш воцуш, хьала охьа, аьтту аьрру агӀора а ца хьоьжуш, хьажар. ШолгӀа далахьа, хӀо вай бӀаьргаш чохь долу и хрусталикаш дуй, линзанаш юй вай оцу чохь йолу. Оцарна гӀуно чӀогӀа еш, хӀора ламаз ахь дарций уггар кӀезиг 17-зза еш разминка ю ахь боху царна. Хьо эццехь хьоьжуш волуш, рукуӀе охьатаьӀа хьо, оцу хьайн хьоьжучуьра хьайн бӀаьргаш дӀа а ца бохуш. Хьо охьатаӀар бахьана долуш, хьо охьатаӀча хенахь, ахь хӀума тӀеяличи, хьан линзанаш напрягаться ма дой, тӀе тӀейоьлхуш, дӀасайоьлхуш, и хьуна гуш йолу хӀума дика гайтархьама деш ма дай цо иза. ОхьатаӀа хьо рукуӀехь, жима чӀагӀло хьан уьш, хьалатаӀа хьо, юха метта йогӀу уьш. Сужуде охьавоьду хьо, гуттар а оцу латтана герга ваханчу хенахь, кхин тӀе дуьхьал и хьуна лаьттахь долу хӀума чӀагӀдойтуш, кхин напрягаться ма дой оцу линзанаш. Юха хьалатаӀа хьо, юха хецало уьш. Юха охьатаӀа хьо, юха чӀагӀло уьш. Ай, ахь хьайн дегӀана еш йолу разминка санна, хьан бӀаьрса лардийр долуш кепара пайда бу хьуна цуьнан хуьлуш. ДагадогӀур ду и, Делахь. Эцу метте Ӏуьйш Ӏарехь и пайда бу аьлла, атта дагадогӀур дац, хьо хьажа волавелча, цхьа жима долуш долу хӀума, пайхамар, Ӏалайхиссалам, лелош хилла долу хӀуманехь шеко йоцуш пайда бу-кх цигахь. Муьлххачу агӀор болий, цхьана дийнахь гуча болу иза, тӀаккха и пайда гучубаьллачул тӀаьхьа дуьйцу доккхо и дерриге а. Амма бусулба стага муьлхха суннат, муьлхха Дала тӀедиллина долу омру а вай а и тен деш хила дезаш ду хьуна аьлчи, Делахь хьуна хӀара пайда бу, хӀара дан деза вай бохуш хила дезаш дац иза. ХӀара дарехь хӀара цхьа пайда бер бу-кх бохуш деш хила дезаш дац иза. Вай деш долу хӀума Далла муьтӀахь хуьлуш, Дала дина омурций оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа вогӀуш деш хила дезаш ду вай иза. А вай тӀаьхьа богӀуш болу хьан дегӀана, хьуна, хьуна гонах болчарна и ахь леладарехь хуьлуш болу пайдаш буй? И пайданаш хьуна хӀете-вете Дала хьуна деш совгӀаташ ду-кх уьш догӀун. Дала и кхетам, и само лойла вайна. И хӀума Делан дуьхьа леладар, Далла муьтӀахь хилар. Ткъа оцу пайхамар асхьабех, церан Ӏадатех дара хьуна боху. Оцу пайхамар юуш хилларг яа гӀортар. Оцу пайхамар дина омра доцушехьа и хӀума яа аьлла. Цуьнах дерг ду хьуна боху Джабирс дийцина долу, Дела реза хила цуьнан, Джабирна и халл олуш долу, вай уксус олу цуьнах, делахь а стоьмех, хорбузех, моззех, апельсинех, кемсех, и санна йолу хӀумашех, и догӀуш долу и фруктовый, овощной, и уксус эгхар ду-кх царах, цуьнах доккхуш иштта цхьа мутт ду-кх и. Иза пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, дезаш хилла хиъначул тӀаьхьа шена дукха дезнера бохуш дийцина цо. Оцу Джабир ибн Ӏабдиллахьа, Дела реза хила цуьнан, дийцина деана, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен куьг лаьцна цхьана дийнахь вигира ша боху шен хӀусаме. «فأخرج إليه فلقا من خبز», боху. Ткъа бепигех яьккхина цхьа кусок хьалаяьккхира цо. Ах дакъа далахь, я цуьнах дакъош далахь. «فقال», элира цо тӀаккха чохь: «ما من أدم», хӀо бепигаций тӀекхалла хӀума яц тӀетоха, приправа олу удум бохучунах, ай, юург таеш тӀетохуш йолу хӀуъ елахь ю-кх иза. «فقالوا», цара, чохь болчара элира боху тӀаккха: «لا، إلا شيء من خل». ХӀумма яц, и уксус олуш долу, и халл доцург хӀумма яц аьлла. ТӀаккха пайхамар элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай дешар дацара и санниг вайна хьалха диллича. «فإن الخل نعم الأدم», аьлла, хастийна-кх и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И халл ма дика бепиг тӀетухуш хӀума ю-кх и аьлла, хастийра цо боху иза. ТӀаккха Джабирс боху, Дела реза хила цунна: «فما زلت أحب الخل منذ سمعتها من النبي صلى الله عليه وسلم». Пайхамаре олуш хезначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа даима и халл дукха ма дезара шена, аьлла цо. Пайхамара и дика бепиг тӀетухуш хӀума ю аьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа даима дукха дезара шена аьлла. И санна ТӀалхьа бохучо аьлла: «ما زلت أحب الخل منذ سمعتها من جابر», аьлла. И дийцина волу Джабирс олуш хезначул тӀаьхьа ТӀалхьа бохучо аьлла. Цо и аьллачул тӀаьхьа дуьйна и халл дукха дезаш вара ша аьлла. Цундела и асхьабаша, и пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, дезаш хилла долу, цо дууш хилла долу и даарш вовше дуьйцуш олуш, дӀакхийдош, кар-кара кхийдош хилла цара и боху. Оцу Джабирс, Ӏабдулла ибн ДжаӀфарс, Дела реза хила цунна, аьлла: «رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم», шена пайхамар гира, «يأكل القثاء بالرطب». Къисса бохуш йолу хӀума юуш гира цо шена, и рутаб олуш йолу цхьа кӀеди а йолуш, кӀеда йолуш йолу, вид фиников ю-кх иза рутаб олуш ерг. Оцу финикашций и къисса юуш гира шена, аьлла цо. Къисса иза цхьа егӀа нерс юй, цукини олу-кх цунах, вай цӀахь и даарш кегочу хенахь, и цукини олуш йолу и цхьа егӀа нерс тайпа хӀума ю иза, оцу рутабашций и юуш гира шена, аьлла цо, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца хӀокхахь далийна да, делахь кхин пайхамар и финикаш стенца юуш хилла хьуна аьлчи, цуьнан суннатех хӀун ду хьуна аьлчи, Ӏарбаша и баттӀих олу цунах, и тамарша баттӀихций юуш хиллера цо аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. БаттӀиха, иза хорбуз ю иза. Делахь дуьйна, Ибн Хьаджарс билгал ма-дарра, и вай беццар цӀе йолу, тӀехула беццаре йолуш йолу цӀе хорбуз яц иза. Хирбиз олуш йолу, вай хорбуз олу иза, делахь хирбиз олуш ерг ю аьлла цара. Хирбиза иза паста ю-кх. Можа паста юй? Ӏарбаша биттӀихул асфар олу цунах, можа хорбуз олу цара цунах, вай матте даьккхича. Делахь цӀениг, цӀечунах хорбуз олу цара, вай биттӀих олу цара, вукху пастех дуьйна хирбиз олуш леладо цара. БиттӀих асфар олу цара цунах. Оцу пастийций и финик яара дезаш хилла боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа чам гӀуно чӀогӀа дика а хуьлу цуьнан тӀаккха. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалам, и хӀумаш кхалларехь, цо довзийтарехь, гайтарехь, а? Пастий, паст, можа пастий, а? Цуьнций и финик яара. Дала массо а хӀуманна тӀехь пайхамар суннатех тӀаьхьа а долуш, пайда оьцучарах дойла вай, «Ва ла тансав шиӀарана», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «Ва ин тутӀиӀуху тахтаду», аьлла, Дала нагахь оцу элчан, Ӏалайхиссалам, муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.